Республикӑра 47 пин тонна ҫурхи тулӑ тата пӑрҫа йышши культура вӑрлӑхне хывнӑ. Ку ҫураки ирттерме ҫителӗклӗ. Тӗрӗсленӗ вӑрлӑхӑн 60 проценчӗ кондицие ларнӑ. Анчах пур ҫӗрте те лару-тӑру пӗр пек мар. Сӗнтӗрвӑрри, Пӑрачкав районӗсенче акма юрӑхлӑ вӑрлӑх 40 процентран сахалрах. Улатӑр районӗнче вара 15 процента та ҫитмест. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Вӑрнар районӗнче ҫуракине мӗнле хатӗрленнипе паллашрӗ. Санар агрофирма пысӑк репродукциллӗ вӑрлӑх туса сутассипе ӗҫлет. Хуҫалӑхра 300 тонна ҫурхи тулӑ, 400 тонна урпа хывнӑ. Вика пӑрҫа йышши культурӑсен вӑрлӑхӗсене ҫуракине хатӗрлесе пӗтернӗ. Ҫурхи тулла кӗркунне пӗр хутчен тасатнӑ пулнӑ, халӗ тепре алаҫҫӗ. Тепӗр хут петкуспа кӑларатпӑр ӗнтӗ. Малтан те тепӗр кӑларатпӑр. МЗС виттӗр вӑл. Решетопа сывлӑшпа как бы вӗрсе тасать ҫавӑн пекех. ПСМ агрегат вӑл калибровать туса кӑларать ӗнтӗ. Ну, ун хыҫҫӑн тепре вот петкуспала кондиция ҫитеретпӗр, элита туса сутатпӑр. Санар ят-сум ҫӗнсе илнӗ ӗнтӗ, ҫавӑнпа та вӑрлӑх туянма Воронежран, Пензӑран, Мускавран, Питӗртен килеҫҫӗ. Хамӑр тӑрӑхри ял хуҫалӑх предприятисем те кунта ҫул хывнӑ. Юлашки ҫулсенче рапс тата горчица ҫитӗнтерессине те предприятире пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Вӗтӗрех пулнӑ май пухса илме йывӑртарах пуль, но ҫапах та эпир ӗҫлетпӗр, комбайнсем пиркипех мар, тӑкак сахал пухса илнӗ чухне. Вот иртнӗ ҫулпа танлаштарсассӑн те 25 тенкӗ пулать горчица килограммне, ну пире тивӗҫтерет. Хуҫалӑх 1600 гектар ҫинче тыр-пул ҫитӗнтерет. Тӗпрен илсен ҫуракине хатӗр вӗсем. Техникӑна кӗркуннех юсаса хунӑ. Сӗрмелли-ҫунтармалли хатӗрсем туяннӑ. Ҫелккесем пӑхса тухатпӑр халь, культиваторсем пӑхса тухнӑ. Калас килет, тӗпрен илсен техникӑсем хатӗр. Удобрени хуҫалӑх илсе ҫитернӗ. Ҫӗрулми валли тырӑ акма тата ытти культурӑсене акма ӗнтӗ ҫитеҫҫӗ. Ну, калас килет, просто чир-чӗртен ҫавӑн пек сиен хурт-кӑпшансене хӳтӗлемелли мӗнсене халех илсе хумастпӑр эпир вӗсене, пестицидсене, вӗсене ӗнтӗ усӑ курма тытӑннӑ май каярах илсе хуратпӑр. Элита шайӗнчи вӑрлӑх ҫитӗнтерме ҫӑмӑлах мар, ҫавӑнпа та патшалӑх пулӑшӑвӗсӗр май килмест. Иртнӗ ҫул акӑ 700 пин субсиди илсе ҫитереймен, ӑна кӑҫал уйӑрасса шанаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Николай Яковлев.